Vetëm 4 ditë para fillimit zyrtar të Këshillit Ministror të OSBE-s në Shkup, shefi diplomacisë dhe kryesuesi i OSBE-s, Pyer Osmani, ende nuk mund të konfirmojë detajet rreth aterimit të avionit të ministrit rus për punë të jashtme Sergei Lavrov. Osmani thotë se trajtimi i ardhes së Lavrovit do të jetë i njëjtë sikur ai në Kombet e Bashkuara në New York. Po nacionalen kapacitet se razvira i jashtë bil kod kako ministër za nadvorishnje rabote. Но тук руският министър за надворешни работи не дойде в билатерална поса. И отлуката на Европската уния по относ на санкциите е ясна дали за изход или со изключат на настани, обвързани со ОПСЕ, со други международни организации, реки Лавров беше и в Нью Йорк, сега в септември, в Съединените американски държави, но в Обединените нации, а не в Съединените американски държави. И тук не дойде в Скопје, ако дойде, дойде в ОПСЕ. Nga ana tjetër, agjencia ruse TASS ka informuar se Maqedonia ka lejuar ministrin rus që ta aterojë në aeroportin e Shkupit dhe me këtë do të marrë pjesë në Këshillin Ministror të OSBE-s. Në agjendën e ngjarjeve në ditën e parë, përkatësisht më datë 29 të këtij muaji, është paraparë darkë e përbashkët e ministrave të OSBE-s. Por a do të ulen në tavolinën e njëjtë Lavrov, ministri Ukrainas dhe sekretari amerikan Blinken. Za neformalnata veçera go očekujem državni sekretar Blinken. Во кој дел од трите дена ќе биде министер за надворешни работи на Руската Федерација, не можам да кажам во овој момент. Се разбира, да не треба да очекуваме дека во сите три дена, сите ќе останат три дена. Сепак тоа се важно луѓе кои што ќе дојдат на одреден дел од настанот и ќе се заменат. Дали ќе се поклопуваат термините на нивниот престој, тоа не можам да го кажам се. Мислам дека може да има одредени други паралелни ангажмани од Скопје. Për ditën e mbajtjes së Këshillit Ministror të OSBE-s, Ministria e Punëve të Brendshme do të ndërmarrë masa adekuate sigurie. Celosno sme podgotveni site službi i sektor za natrešnje raboti Skopje, odelot za zaštita na opredeljene ličnosti, objekti, jedinicata za službeni kućinja, vazduhoplovnata jedinica, znači site učestvujeme vo rámkite na svojot del, sekako i drugite instituciji. Jas očekujem deka seto ke pomine vo najdobar možen red. Apeliram do građanite да имаат трпение за овие денови на одржувањето на самитот и да ги почитуваат наредбите на полициските службеници. Арритја делегационеве прите че филој те премтен ма 28 нантор, дърса самити до тази аз дудит, пркацишт ма 29 де 30 нантор, пр тъцилат че верија вендоси че тиен дитјо пуне пр пјесан мат маде за то пунсуарве на Шкуп.